ufuna ibandla libe linye. Lento yebandla libe linye into ekhe yakhona apha ngaphambili. Amen. Ebethu umuntu osindisiweyo xa ebona omnye umuntu osindisiweyo avuye ngoba ebona umntakwabo. Kodwa kule mihla ngulo nalo uzimele ukuba awukhonzi naye, akawuthathi njengomuntu oserious noya ezulwini. Kanti le nto esiyenzayo apha emhlabeni Thixo iyamhlupha. Le nkonzo uyibonayo sihlangene singamabandla amaninzi. Akumiswa gama lacawa, akumiswa mfundisi, kumiswa uYesu owafela abantu. Amen. Cela nje amen enkonzweni. Loo nto ke ithethe into ukuthi xa kunjalo izawufunisa ukuthi nathi njengoba sikhona apha singabazalwane abaphuma kwimvaba ngemvaba sazi ukuthi size kuThixo not emntwini. Ngamanye amagama ungabanjwa sisitayile senkonzo, ngoba sona siyambamba umuntu isitayile senkonzo. Iqhutywa inkonzo iqale ekuqaleni iziyophuma ekugqibeleni kwamkela ufefe. Kodwa uva umuntu xa egqibile athi khange ndive. Umbuzo ubumameleli, ngoba le nto yokungeva kwabantu wena ungenzeka uba mhlawumbi ungevanga nje ubungamamelanga. Ungasoloko koko ukungeva kwakho wasoloko uphosa magama likaYesu kulo ebevakalisa magama likaYesu. Sikwinkonzo enjalo, le nkonzo lena umthetho wakhona ngukaThixo ithagethe izwe lonke. Le nkonzo idinga izimali, abantu abanomnikelo, ngoba sinqwenela njengoba ngoku ilapha uphuma kwethu enkonzweni ngomso singena endleleni. ngoLwesihlanu izobe yonke Eastern Cape abantu abayithandayo le nkonzo nabafuna uThixo sizobe sihlangene edudwa edolophini kuqhutywa kwale nkonzo kusondliwa ibandla elilambileyo nelilahlekileyo. Ndiyakwinto ke njengoba niva kuthethwa ngepledge, ezinye ipledge zazenziwe kulo nyaka uphelileyo babengekho abanye abantu. Njengoba kuthethwa phayana kuthiwa nantsi ne-account number, ukuba ngabantu bakwento zikhoyo ngokutofwayo urhalela utransfer ungatransfera phaa. Njengoba sishumayela apha asibhatalwa, sizizigidimi zikaThixo. Wonke umthunywa olapha osuka kuloo ndawo asuka kuyo uzihambela ngemali yakhe, ngoba ekulombono ehambisa icebo likaThixo. Le nto ke ithi noshumayelayo akukho mdlophu azoyithola, uzokwenza umsebenzi kaThixo. Le minikelo eyenziwa apha iya kwi-account yale movement. Nabahamba ngemoto akukho petrol azoyinika. Emveni kuka-amen umuntu uqonda kwi-account number yakhe nakwibhenki esentsho nje kuvimba wakhe athele okuthelwayo aqonde apha yakho. Sisemsebenzini kaNkulunkulu. Ndikhuthaza into ethi ke ungabambi isandla ekutheni woyike ukunikela emsebenzini kaNkulunkulu onje. Sesifunwa kwiindawo ezininzi
siye khona. Njengoba bekhe wathetha uTatompost uDlongwana apha emini wathi sele ithe yombona iJoburg ezipost sizixhomana kwafowuna befundise eJoburg bathi siyayifuna le nkonzo. Ngoku basiorganayizela phayana ukuthi siyopresenta khona. Nalapho sizawusuka ngemali zethu siyopresenta. Ndingavuya kakhulu ukuthi inkosi kuthinte ngeke ngakusikeleli and njengoba siyithetha angeke ngakuthinte futhi. Njengoba ndithetha uThixo uyathetha kwakuba nikela kulo msebenzi wami ngemali and uthetha ngemali. Malibonke igama likaYesu. Loo nto kufuneka uyenze. Zininzi into ezidingekayo kulo msebenzi kukuveza nakwabathandazayo bathandaze. Sidinga i-sound system estrong ngendlela emangalisayo. Sidinga imoto ezokuba ngabana silayishe ezi zinto. Kusadingeka imali. Kwezinye indawo asiwafumana amaholo. Sidinga eyona ntente enesayizi yokugqibela ezongena abantu bakaThixo neziqhaka zikaThixo ezifuna uThixo. Amen. Ayibona icelo amen enkonzweni. Uyabona amen kuba mncinci ukuthethwa ngemali. Amen. So ke kusadingeka umnikelo kakhulu. Loo nto kufuneka ithandazelwe. uThixo uzawuthetha nani ke le nkonzo yeyenu. Thina sizizigidini zokuba sivakalise lo myalezo uThixo ufuna uvakalisiwe ebandleni lakhe. Xa sithetha ngebandla ke ngoku kuleli platform asithethi ngamahlelo, sithetha ngomzimba. Ngoba noma awunamfundisi ulapha ngenxa yokuba lapha singabafundisi bakho abathunywe nguThixo kuwe. Malibonke igama likaYesu. Okwesibili kule movement kunezinto ongeke uzithole phaa enkonzweni yakho ozosifumana ngoba umoya ongcwele ukhutshiwe emabandleni kwangenxa yayo imali le. Ngoba uthi ke lo mbono uThixo xa ethetha kulo mbono uzawucaciswa kakuhle. Onomdla wokuva befundisi bam sicela nje urhwexe uba ungenza kanjani ukuthi lo mbono uve okanye ungene. Unomdla sizoyenza indlela uba sihlale nawe phansi ubuze kangangoko ucaciselwe in details. Ngoba ngoku sicacisa sikwisikhathi sokushumayela. Amen. Hallelujah. Umoya ongcwele ukhutshelwe ngaphandle emabandleni. Yiyo ngoku le nto uva nabantu abaninzi bethetha besithi omnye uve kuthiwa nam umfundisi uyahlambulula ngapha uba uthi uthwele yena okanye ebethwele. Umbuzo uthi uthwele ukukhokhela ibandla likaNkulunkulu kukumka kukamoya oyingcwele. Ithi ke ngokwelizwe elithethileyo lithethwa nguThixo wathi nawe ngumfundisi ungasicingeli uphilile. Ngoba ukulimala kwebandla lilimala kwi-leadership. Ngoba xa ufunda apha eBhayibhileni istrategy sikaSathane sokuhlasela ibandla sithi betha kumalusi izimvu zizawusaphakela. Nesitsho sithi xa ubetha inyoka betha entloko umzimba noma ungashuma akukho ukuzoyenza. Ibandla uSathane xa lihlasela ulihlasela entloko ehle nalo kakuhle. Ngoba umthetho wakhe ufuna kube yimfomba kwakhe kwaphi ibandla. Lo le movement kaThixo
amen. Akakwazi udibene noYesu. Unamandla uYesu. Ohlala emzalwaneni ngomoya oyingcwele. Umoya ke oyingcwele njengoba ungcwele awuhlale endaweni emdaka. Ungasheka ubuciko kusheka ivesi kodwa uzosheka ngaphandle. Yiva kwincwadi yeZefo chapter 2 ithi ukufika kukamoya oyingcwele. Loo nto ithetha into yokuthi xa kwazi ufika uyakwazi nohamba. Ukhona amen. Abantu abaninzi babhidiswe yinto eyenzekayo kule mihla esele iyingquba kakaka. Abantu njengoba utata uNkulunkulu eyithetha noma ihlekwa kodwa yinto ebuhlungu nembi. Njengoba abazalwana bashunyayezwe nyhani ngabantu abathunywe nyhani, kunzima nokunikela nge-100 rand. Kodwa kwezi prophetic material zikhava phethe uzombona efole ko-300, efole ko-700, efole nditsho efolele ne-111 zo-5,000. Ngoba abantu balahlekile yindaba yentsindiso namandla ebandla nemigqaliselo yalo ibandla eligcwele likaThixo. Ngoba ibandla eligcwele likaThixo alenzi noba yintoni, alihambi noba kuphi, linendlela yalo yokuhamba, linendlela yalo elenzakala izinto. Ibandla likaThixo, haleluya, linendlela yokuteklisha izinto ezilwa nalo. Ibandla likaThixo. Hayibo amen. Hayibo amen. Kangangoba xa ufunda iBhayibhile awunokwazi noba uthi ungumntwana kaThixo ube ungahambi
zilumkelelike hleze inhliziyo zenu zenziwe buthuntu apamadoda zilumkelelike hleze inhliziyo zenu zenziwe buthuntu ube nenhliziyo ebuthuntu ukwenza izinto zikaThixo kunabazalwane amabandleni uba ngamfaka kulela uthi noma uzotha ngaphu isibabalo sakho kodwa uthi wamqwalasela uyenza torho kodwa ubuthuntu yigadeni inhliziyo yenu hleze yenze buthuntu ogqibixele yintona yokuqala eyenza inhliziyo yomzalwane ibe buthuntu. Ithi kwibhalwe ngcwele inhliziyo zenu hleze zisindwe uve inhliziyo yalo mzalwane ayisakwazi ukubheka phambili kodwa ke ngoku yenza buthuntu obokuqala ubuhofu. Leya iBhayibhile ithi kukuzihlohla. Cela njalo eBhayibhile yesilungu noma undawuni nje ukuyifunde nje ukhwaze ngoba uzowuvuka uzihlohla njani xa sithetha ngobuhofu kukunyona ukutye kakhulu nangamaxesha engafanelanga uyakhe. Cela nje kukhona lo muntu obephakama njani uzayifunda ngesilungu. Asikho kwasona verse 34 Masifunde bazalwane uLuke chapter 21 verse 34. yebo And I take heed to yourself, lest at any time your heart be overcharged with sufficiency and drunkenness. ima uyabona inkosi yami ngicela nje uyeke kanjani ndithanda le ethi don't feast too much. Ndifuna kuqala kuleyo kutya kukodwa into yotya kakhulu kumzalwane oko nangamaxesha okuzila wena uyatya ude uthi hayi ndohlulakele ithi ke lena bubuhofu. Wayetumisa wayelifuna esifundisa kuthiwa yintoni isihofu kuthiwa ngumntu otya kakhulu iyathathi lo misi engumntu onala moya wehagu uyatya akahluthi yonke imihla ukuzihlohla yonke imihla. Ithi inhliziyo yenu yoba uthuntu kwizinto zikaThixo. Ithi ibhalwe nosindwa kuba tata ubuhofu nakukuncila. Okwesibini akancili umzalwane. Le nto yokuncila lena yenza inhliziyo ibe buthuntu awungekho uncila uphinde uthi uvuma engcwele ngoba inhliziyo yakho automatically iba buthuntu. Ngento yokuqala udla kakhulu oko ngazili kutya. Yabona kusathana kule nto yokutya le kunale fasting engumbhaso le engumlumiso. Umntu oqala lo nyaka wonke unento ethi mna ndizotya isituthu ekuseni ugqiba kwam ke ngoku ndophinde ndiyotya emveni ko-6 uthi ufasting. Wathi uIsaya niyadla niyasela ningobana ngamanqindi akukho ongqamela ukulungisa ogqibe nina nithi kutheni uThixo engasinanzi kodwa nina lihlangane lokubi
Lingakubhidisa kakhulu ngexesha lokushumayela kwethu ngoba shumayela kukho nala mitshini itsho kamnandi lapha. Umoya oyingcwele uphandle wafana nezi zinto kuthiwa zii-emotions. Kukhe kwenziwe into yokuthi kuvuzwe ii-emotions, zivuke ii-emotions, abantu bathi bakumoya. Awukwazi uthi ugqibohlekwa ngamanzi ubukhala ubuzintlobo usenza nezi zandla. Xa uzothi ugqiba kophuma kwenkonzo uyonqila. Bingekho moya ingcwele ngoba kunomoya ingcwele oyinyani, kunomoya ingcwele obubuxoki. Kule mihla ke mnintsi umoya ingcwele obubuxoki. Kangangoba the most kukhonzwa nama-devil worshipper, uSathane akayekanga ukhupha izisebenzi zakhe ukuba ziya emabandleni anomlilo, uba baqiniseke ibandleni lomlilo zikhona izithunywa zeSathane. Noba ungabathanda bonke zikhona. Wengathanda zisisa kakuhle zizovela. Umbuzo wami befundisi ekukade kunguthaphuthaphu kule minyaka ingaphambili kubanjwa ubhodi to left, right and center. Umbuzo wami ke manje ngomsaba gqiba na okanye ibona bagqiba thina? Ngoba kuyaqhubeka kwenzeka izinto umfundisi uyasindwa libandla elithi lisinsiwe lifuna ezulwini. Kwenze njani? Kungoba sekunomoya kaJezebeli ophila ngaphakathi. Ngoba kuyakwazeka ebandleni kushunyayelwe ngoYesu ngaphambili, kodwa kube i-foundation isispirit sikaJezebeli. Ispiriti sikaJezebeli sibona kuyaprofetha, kukhona ii-promises. Hallelujah. Kuyagijinywa kulethwa ama-service every day, kodwa there is no salvation kwaba bantu. Moya kaJezebeli, abantu bethi besisiwe uvele umuntu kuthiwa lona unqula izithixo. Uvele umuntu kuthiwa unqula izithixo. Angisayithethi ke leyo jola yo. Gijima phambili yo. Abajola abantu bethi basisiwe. Kanjani? Ngoba umoya ingcwele zinto zokuqala azisusayo xa fika emntwini. Inhliziyo yomntu iphutha. Hlezi inhliziyo zenu zisindwe kukunxila nakukuzihlohla ngokuhlawula. Nangantoni tata? nakukuncila nangamakhala ommomi ize loo mini ilifikele ngebhaka. Mayibambe kulaa ndawo ithi nangamakhala obubomi. Uyabona abantu uthatha ethetha uthatha upostela wemini aqisa ngomntu okuthubiziwe uThixo. Kukhona ababizelwe ukushumayela, abake bake befundisa abapostile njalo njalo. Nawe xa ubizelwe emfundisweni ubiziwe, kodwa amakhala
Malidunyiswe igama likaYehova. Abantu bale mihla baliliswa zii-challenges. Abantu bale mihla amen baliliswa ubunzima bomzuzwana. uThixo banakile abantu bakhe. Ingathi uyihlekisa okomzuzwana, kodwa uThixo akabalibala bakhe. Ithi iBhayibhile umfazi akalulibala usana lakhe, kodwa uThixo soze. uThixo akamlibala umuntu, uThixo akamshiyi umuntu. uThixo uyahamba nomuntu. Hallelujah. Baphelile abantu ngamakhala, abanye bakwi-competition, ontanga bambezoko. Mna ndilibele inensindiso ngokusefa uThixo, andinanto. Ingabe uThixo uxakiwe nabutshintsha ubomi bakho? Thixo ngomzuzu angabutshintsha ubomi bakho. Thixo akaxakanga nguwe. uThixo akaxakwanga nguwe. uThixo akaxakwa ngumntu. Thembela emthandazweni. iBhayibhile wathi kaLuka chapter 13 ithetha ngobume babazalwana abashunyezweyo. Ethi umzekelo ngomhlwayeli, ithi wahlwayela umhlwayeli, yawa imbewu eyokuqala yawa ekuqaleni kwendlela. Kunabantu abashunyezwayo, ilizwa lingene kubo. Uyasibona isandla, kodwa ngomswathuli. La mbewu njalo elilizwi likaThixo lityiwa zintaka, ngoba iseqaleni kwendlela umzalwane othi wakwamkela uYesu angazinikeli kuYesu ngesigqibo esipheleleyo ngomso athi ndiwile. Ithabanye yawe yesibili yangena, kodwa iselulwaneni nayo. Yahluma, kodwa xa kuvela ilanga yasha. Kunabantu elizwini likaThixo ababayinkonzo xa besenkonzweni, xa bengaphandle abasasindiswanga kabona, ngoba ilizwa lingenanga enhliziyweni zabo. Abalivumeli bayabona noba kuyashunyayelwa, bathi siyajajwa, ngoba akavumi lendele ilizwi. Hayibo ameni. Hayibo ameni. Hayibo hallelujah. Ithi kwavela owesithathu, langena ilizwi umhlaba mhle, Kodwa ingxaki yawo nemithe nameva. ithi lo mzalwane noma elamkela izwi likaThixo uthe fithi zizinto zenhlabathi. Akangeke abheke phambili, umuntu othe fithi zizinto zenhlabathi. Yolanda iBhayibhile ethi othanda ukusindisa umphefumulo wakhe makazincame, ngoba funeka uzincamile, uzincamele uThixo. Oh ameni. Ma ungazincamanga uzoba inkonzo namhlanje ngomso. Sowuthethe enye ilanguage. Ngoba inhliziyo yakho igcwele ngamakhala. Kwele ngamakhala. Kwele ngamakhala. Vuma wena, vuma. Vuma.
ume phambi koThixo. Sesakhumbulayo ukuthi usekume phambi koThixo. Ungasikhathi kuyayini. Ngathi kaYohane umpostile chapter 3 verse 8 ithi bantwanana lingaxokiswa lingalahlekiswa lawo osenza isono ungekamthobi. Ngoba abantwana bakaThixo aboni ngoba banenzondo kaThixo. Lawa wonayo noma wona ngomlomo noma wona ngencinga noma wona ngokwenza lawa ekhaya yebo kune